untuk keluhan pilek, batuk ya, 3 tetes aja pakai Pitopres. Tapi enak sih. Kalau ada wangi juga ya. Ini tuh dari lemon, jahe sama daun mint. Gimana wanginya? Seger lah. Seger ya. Nah, tadi kalau untuk yang batuk di mana tuh sama pilek? Coba di tangannya. Kita tekan-tekan mana kita. Nah, berarti memang Pitopres ini keren banget dan ini tuh ada terapi sujoknya ya. Ada terapi sujoknya ya. Nah, keren banget ya. Ini langsung mau meleleh lagi.